Sa ako, number 1 firefighter. Saan ka po? Basta yan. Ikot-ikot na lang sa lagpas ah. One lang to sa butigan. Town hall. Dito sila, dito. Big restaurant. Dun. Dito ako. Working on a job, guys. Ina. Hala, gini ganun na. Gas station. Nabangga pa talay. Songgulo. Aray mo, pakak talaga walang pera. Saan ka pupunta?
Karma is real.